Зур шартлау нисек булган? Бик күптән, сикһеҙ бушлыҡта ҙур булмаған ғаләм барлыҡҡа килгән. Көслө шартлау эсендә беҙ бөтәбеҙ торған матдә барлыҡҡа килгән. Буш йыһан киңлегендә күләме лә булмаған бер нөктә булған. Ул бәләкәй генә нөктәлә беҙҙең йыһан концентрацияланған. Нөктә ҡапыл киңәйә башлаған һәм атом ҙурлығындағы энергетик ашҡа әйләнгән. Бөтә матдә айырым экзотик форма кварглион плазма хәлендә булған. Бик зур температурала атомдар булмаған, бәләкәй генә ядро өлөшләре генә булған. Миллион секунд эсендә кескенә күләмһеҙ һәм тығыҙ йыһан ҡайнап торған ҙур ядер ашына ҡайнатмаға әйләнгән. Ул ваҡытта физика закондары ла эшләмәгән. Тәбиғәттең элементар көстәре, гравитация, электромагнетизм, ядро энергияһы берләшеүендә бик ҙур көс барлыҡҡа килә. Хатта гравитация көсө лә ул ваҡытта квант механикаһы закондарына буйһонмаған, ә квант субстанцияһы булған. Йыһан киңлеге көслө энергиянан ҡайнап торған тип әйтһәң дә була. Ул ваҡытта йыһан киңлеге ваҡыт квантҡа оҡшаш булған. Траектория полета төшөнсәһенең мәғәнәһе лә булмаған. Үткән менән киләсәк буталған. Шуның арҡаһында ядро процестарын үлсәп, күҙәтеп булмаған. Һәр миллиард секунд эсендә тотош кванттан торған ғаләмдәр тыуып торған. Хаос хөкөм һөргән. Ваҡыт үтеү менән был квант ашының өлөшсәләренән тәүге материя кирбестәре, протондар һәм нейтрондар барлыҡҡа килгән. Шунан һуң бер нисә секундтан протон менән нейтрон бергә ҡушылып водород атом ядроһын барлыҡҡа килтергән. Радиация нурҙары был өлөшләргә электронлы атомдар төҙөүгә ҡамасаулай. Беренсе атомдар ҙур шартлауҙан һуң 3 минут үткәс кенә барлыҡҡа килгәндәр. Башта водородтан һәм гелийҙан торған бер ҙур төйөм булған. Миллионлаған йылдар үткәс, йыһан һыуынған һәм галактикалар барлыҡҡа килтерә башлаған. Был яңы барлыҡҡа килгән йыһан газында составы төрлө булған, тығыҙ ҡатнашмалар булған. Уларҙың эске тығыҙлығы эргәләге өлкәләрҙе ҡыҫыуға килтергән һәм был өлкәләр әйләнә башлаған. Шулай итеп, галактикалар барлыҡҡа килгән. Был галактикаларҙа ла төрлө составлы ҡатнашмалар булған һәм улар тығыҙланыуы арҡаһында беҙҙең ҡояштан да ҙур йондоҙҙар хасил булған. Бындай гигант йондоҙҙар шартлап һүнгәс, газ һәм саңға әйләнгән. Уларҙан ҡалған газ шул тиклем күп булған һәм ҡайһы бер ерҙәрҙә ул газ тығыҙланып, яңы йондоҙҙар барлыҡҡа килтергән. Был ҙур күләмле процестан һуң йондоҙҙарға кәрәкмәгән саң һәм таштар ҡалған. Улар бер-береһенә бәрешелеп йәбешкәндәр һәм беҙҙең Ер шарына оҡшаш планеталарға әйләнгәндәр. Беҙ быны ҡайҙан, нисек беләбеҙ, тип һорарһығыҙ һеҙ. Был фараз итеү генәме? Юҡ, был әллә нисә быуындан ғалимдарҙың эшенән килә. Ә бөтәһе лә Эдвин Хаббл тигән астрономдан башлана. Эдвин телескоп аша йыһандағы томанлыҡтарҙы, гигант газ һәм саң йылмаларын күҙәткән саҡта, уларҙан төшкән яҡтылыҡтың ҡыҙыл төҫкә инеүен күргән. Һәм быны ҡыҙыл тайпылыш эффекты күк йөҙө есемдәре ерҙән алыҫлашҡан ваҡытта ул есемдәр сығарған спектрҙағы һыҙыҡтарҙың ҡыҙыл төҫ яғына табан тайпылыу күренеше менән бәйләнгән. Объект беҙҙән йыраҡта булғанда, алыҫлашҡан ваҡытында ҡыҙыл булып күренә, ә яҡынлайғанда зәңгәр төҫкә инә. Бындай эффектты Хаббл күп томанлыҡтарҙа таба, һәм был томанлыҡтар түгел, ә үҙ аллы беҙҙең ҡош юлы һымаҡ галактикалар тигән уйға килә. Уның ҡыйыу фекерен аңлатып була.
Үзенең ышанмаслык асышыннан һуң, галим шундый галактикаларның картаһын төзи башлай һәм гаҗәпләнеп, был галактикаларның бездән зур һәм тигез бер тигезлектә алыслашуын, ситкә китүен күргән. Был күренеш Йыһандың бер ердә тормавын, ә киңәюен аңлаткан. Киңәюдең сәбәбе нимәлә? Әгәр дә безнең Йыһан киңәя икән, димәк, касандыр ул бер нөктә булган, яки бер нөктәгә кысылган. Был эҫе нөктә кеүәт бөркөп торган һәм галимдар уның икһеҙ-сикһеҙ яҡтылығын нурын тап иткәндәр. Пензиас һәм Уилсон тигән галимдар радиотелескоп яҙып алған сәйер шау ишеткәндәр. Был шау конкрет ерҙән килмәгән, ә Йыһандың бөтә яғынан да ишетелгән. Галимдар быға ышанмайынса, радиотелескопты таҙартып та ҡарағандар. Ләкин был шау шул көй ҡалған. Пензиасҡа бер коллегаһы АҠШ галимы Роберт Дики менән осрашырға кәңәш биргән. Дики маҡсатлы рәүештә ҙур шартлауҙың сикһеҙлек нурын, яҡтылығын, ҡалдыҡ нурланышты өйрәнгән. Был теорияны иҫбатлау өсөн эксперименттар планлаштырған. Ләкин Пензиас менән һөйләшеүҙән һуң, Дики уны был эштә уҙып китеүҙәрен, радиотелескоп яҙып алған сәйер шауын, Йыһан шауын, электрон хәрәкәте арҡаһында барлыҡҡа килгән Йыһан радиотулҡынлары, сикһеҙлек нуры, яҡтылығы, ҡалдыҡ нурланыш булыуын аңлаған. Пензиас менән Уилсон үҙҙәренең был асыштары өсөн 1978 йылда Нобель премияһына лайыҡ булғандар. Һуңғараҡ космосҡа үтә һиҙәүсәнлекле спутник ебәргәндәр. Спутник сикһеҙлек яҡтылығының нурының температураһын үлсәүгә өлгәшкән һәм ҙур шартлауҙың картаһын төҙөгән. Ул картала бәләкәй генә тигеҙһеҙлектәр күрергә була. Шуларҙан беренсе галактикалар барлыҡҡа килгәндәрҙе. Шулай итеп, ҙур шартлау теорияһы башланғыс икһеҙ, сикһеҙлек хаҡында һөйләй. Беҙ әле күбеһен белмәйбеҙ, белеү алда әле. Әммә ләкин был бөтөнләй икенсе тарих. Фильм Башкортизation YouTube каналы өсөн Зөлфия Сөлейманова тәржемә итте. Тексты Марсель Нәжметдинов уҡыны.